New Reverend Kibono akimji shighi ningu kusa ketoi pa pelo no ghi Alhou kizü lo eno Alhou timi kizü lo akimji tishi chupelo peni ado kivi kape New Reverend lo kachikhi shitsani. Alhou she. Alhou she. Akiqheu lono Alhou shikimthe ani, atsala daglo kea zam kivi po, ni khala kümtsü keu ghenguno. Nino Alhou kükümai thulupüzü, shikimthe keu Alhou tsüni nungu kusü keu lo, ni asükuto, phuighila, niu pastor ato, niu lhothemi sakpheu, eno ili ningu kümtsü ngo akemi, center staff kije hi kuksü lo ighilva tsakena. Kümtsü lo Alhou jelo no shikimthe keu pesü tsülu ani. Akimji lakhi ke, ike, ino ishi, akighini kimji nungu lo küsa jini shiani. Ino center ili ngo keu ampe 13 shiva. Ipüzü khashini kümla asho hani. Ipüzü nye ampe 13 dolo aqo ho yeghi kulu pesü Alhou kümla shi seghiva. Ipüzü ampe hipau no ikümla asho hani ke ghenguno. Mpolemi koye khani kuno akighini shicha. Nighi Alhou kümla lo ngo ani aphi ke ghenguno iqho no iqhe no Alhou kümla shilu kepu. Yeghi kulu aqamu khülu kepu ni kümgha tsü lo. Ithe ye aqo kümla ashekha shive pu. Ithe niu lo thinhemgha pesü Alhou kümla shi masa ni akeghono ipi akighini shisü ighi. Ikela ino hi akümla asho veni shi akeu akhe kütha akela no. Alhou no nino tomo chimomu, mpolemi ko kighini khoshile süpu ni kümgha tsü ke. Ike Alhou kükümai hipau ithulu keu ye hitoi. October 3 lo aichi khakhi tükha lono phone lakhi ighi. Tike service lono shiani ishi püzü yu Aadhaar card tsülo ishi. Ike no nya Aadhaar card kahai ishi. Kela PAN card mtsülo ishi ke no nya aghüzü lo shou cheni ke document kumpe chemoe. Ishi keu lo shama oje tsülo. Ike no ije tsüpu. Ikeu lo ta opuje ghi tsülo. Ishi ke. Ike no ipuje ye pu WhatsApp shiva. Ike nipolemi ko kümtsü ngo ake nipolemi no. Ye khuno ke no mtha pu kushikeno tishi document address shi khucheu ina pagha tsüpu venge ishi piu le pe ake. Kimu ino nipolemi lo kum kumo pi ino ithani pi ishi pi nipolemi lo pe. Ike tiye October 2 lo asükuto akuko ipe kulu le süve pu tipa ji zükeu lo ye zuhughi kela, nye kijili atsütsü, yeghi kulu ni kümgha tsü lo ipi Alhou vilo ni khua cheni ke. Ikeu lo ye ino zuhughi kemtsa asütsa lono, tike service lo registration shivani ishi pi ivilo pi ke. Kela thoghu aichi khakhi tükha lo ye tike service lono olo phone shiani ishi püzü yu document ju ke. Nye phone ighi pu khile no ke kela lo oino asa mopumo pa keu lo kicheni veke nye kumu njumo. Paka ije khuke ti ije ye pu tsüva, ipuje khuke ipuje tsüva. Ishive püzü qa Alhou no nikighini khoshile püzü nani kepi amlo lo ve ngo kha. Umu njumo. Paulo ku ghenguno document khuani kemu njumo. Kemu qa khuke ke tsüva. Keu lo date 14 lo. Itaghi October 14 lo ye. Itaghi ai 10 tükha lo phone shi püzü. Timi no nono Alhou kümla shi akeu lo. Gift otsani ke ghono no thoghiu ighi püzü, thoghiu ai 10 kela ighi püzü, gari khilu velo, ishi pi ivilo pi. Ike nya aphulo ngo ake ke. Aküjo nya aghüzü lo cheni ke, tighono ino date 17 ngo 18 cheni lo ilo ghi ke te keu te nani ke. Ishi pi kela kum kumo o cheni ke ghono tishi pu ighi lo, ishi pi. Ike tishi no date 17 lo tike service lo ighi keu lo ye. Hito ye aghi. Envelope lakhi lo ghika khetonye shighi süpüzü ije ye pu le manager ule qhipaghütsü ke manager no ichi pesü püzü no asamo kutoi kea ishi pi ke asamo alono aküjo ishi pi keu lo ye nono Alhou qheche keu lo timi no aghoche hipau otsani keni. Ike panongu pe akeu no ajemu pike, o kütau keu pike ipu tishi nono Alhou kümla shi akeu lo pana tipau ighono akighini shi süpeni ke ghono yeghi kulu hipau pesü otsani ishi püzü hi gari ikipo hipau pesü ikhi phetsü ishi püzü tishi no ajo ajemu kumulu mopi ajo ajemu pike lepi pu pana tipau ighono akighini shi sülo shi ike atsa ishi ye paghi kiwe. Ike ino atsa hipau panongu akümla gho pesü Alhou kümla shi keu lo ita atsa hipau no iküpülü shi kumtolu keu. ino ishi phisütsüni shiani. Alhou she, Kristo lono akikihu eno sükümsa akiu pesü otsü ani. Reverend Victor, nono Alhou kümla shi akeu lo, aghungu lo kütsü xapu xaghi keu ithulu no, nimlo kiqi shiani. Ashe khau tüqhüdo hipau lo, opela yeghi kulu hipau pesü mighimghai Alhou kümla shilo apenike otsü ani. Eni pela nina qeina akeu lo eta mighimghai Alhou kümla shilo penike otsü ani pekela. Hi la pungu thame ke ije jeme peni tsüpu ita atsa kivi. Mighimghai Alhou kümla shi apeni pekela. Eni qeina akeu lo eta mighima sanjina ipi. Akümla gho kivi, akighiche gholo, itaghi atsa hipau ithulu pu ighono imlo mtolu keu lakhi. Ke timi khunono ishi tomo chimomu ino Alhou qe akeu lo Alhou kile rüpüqo yeghi kulu hipau pesü inipui kolo akivi mla sikena nina timi pana khü nina ishi kümsürani. Pana ye tuqho uno Alhou kümla shi chekemi kena. Ajo aje akhoto shi chemo kemi kena. Alhou mlo ithighi akümla kivi mla chekemi kena. Kethono ajo aje aveu pu shi chemo keno we. Ipi khunono nilau akivi mla kena. Ajo aje pikele pi. Pana ghili kumu pisikele pi. Ikeke hiye Alhou kupunu kue xü chekemi. Amlo kuchou no Alhou kümla shi chekemi. Küpülümi anam khami chighi saje süke laghi veza le pana je phisüsü mo keu ghi amlo puna ve. Ikemu lakh pungu tsügho nyamgha pesü Alhou kümla shipüzü tighi ajo aje mu pisükevilo. Ishipüzü akümla kivi mla keu lo. Pana no akümla kivi kije mla mla gha kemu pana lau no akükütsü kivi kümza kumo ithulu va. E akula ghi pa pa pu tuqhou no shiani ke, e kiu toi aküpülü kije kea, kiu toi Alhou sasü xü chekemi kea, kiu toi Alhou kupunu kue kemi kea pi, nye pana kümla kivi ithulu pu Alhou shikimthi ani, Alhou je pitsü ani. Tighenguno Alhou no khunono akivi nila mla wa kena, pana mlo ithi ani, pana küpülü ithi ani. Tighenguno pana küxü, pana kibo, eno pana küpülü Alhou pelo xaqhetsa peni tighenguno, akimchi atughu ye akümla kivi hipau mla vesü kemi lau, pana kibo ghenguno akighini kumto shisü peni ke nongu küpülümi qo lau akighini la juani. Nighi Alhou tsa kütsü acheni, Alhou tsa phiru acheni. Ikemu ishi nina puru shirikeu lo Jeremiah kedo 33 ajo 3 lo. Ikulo ino okho chilenge, akümza pungo akichikhi kepu thime nono kitilam mthana achekeu pesü ino ovile pinike. Ni Alhou ku acheni, ni kuphu tsülo ni kime tsülepe, ni kümgha tsülepe khu acheni. Ikemu ishi akümla hipau ye ni küxü lo akümza kepu. Ishi akümla hipau ni küxü lo akichikhi kepu. Kughengu ni lakh lakhi kini aqaghami qhülüpu Alhou kümla shilupele pipe akethono, ni toi akithe showroom gari timi tu ni khoni jila kha kike. Ke ye Alhou no ni küxü lo akümza pumla. Eno ye ni küxü lo akichikhi kepu mla. Ike ningu no pula keu küxü lo Alhou tsa hipau vecho. Ni lau mla sü ke toi nongu shi lingwa kemla ghi mla sü peni tighenguno Alhou ye toi akümza pumla cheni. Alhou ye toi akichikhi pumla cheni keno ipi Alhou je pipitsü ani, eno kuchou yesü, Jeremiah 33 ajo 3 palo ye pa keu, atsa hipau lo ni küxü lo ghi shikupulu pe tighenguno, Alhou je pipitsü, Alhou shikimthi ani, eno, ni küxü lo ni kibo lo, ni pelo Alhou kümla shipeni ipi tsüva tighenguno, ni pelo yeghi kulu hipau lono kutho pütro kümtsü lo, mighimghai shi, shon shimono, Alhou kümsü shi Alhou kümla mla lupeni ke, ni ghenguno inikhutsü, eno akümla gho hipau pesü ni tsüve kemu, pana küxü, pana kibo, pana tuqhou küpülü, tuqhou kimji Alhou no shikhe khutsa peni tighenguno itaghi, akighini shisü peni ke, akimji hipau pesü nongu lau shikimthi luveni. Ningu no akighini kimji akhau shi aghili kepu shighi chilva. Mata kedo 6 lo ye papa keu shikupughi ghi, owa jeu no tsa keu piu ghi ithipekile pi pike kuchou yesü shikupughi. Ye nongu ye, nongu no akümla gho tsükela timi pelo naghi akisha nongu tsüghi afuko igha ghi nongu ikhilu pena pa ayeghi hipau lono nongu ajume tsüveno nyemu nye kungugha lo ye nongu ajume tsüma ipi paweni. Ikemu Jisü no pikeu nongu no awa jo, piu no tsükeu ajeu ghi mtha pena pa ye kungugha lo asakho nongu ghenguno no khipa pa nye ipi papa keu shikupughi, kuchou yesü shikupughi ishi akümla gho new Reverend lau hitoi ishi mla keu. Ighono khunono tsüva kena pana shikimthi kuchou, kuchou yesü ki khilana. E hamkea pa ye tsüve pu pana raje shi tishi nchamthana. Ikemu tuqhou no ishi Alhou mla kiyele. Ighono hiye Alhou no kizla kije kini. Atopu achimou no Timi kujo ni pe aqo no, timi no mtha keu alo peqhisüve kelo ye timi khuno mtha kemu Alhou kizü lo ye pa no mla keu pa keu shiaghi. Ishi New Reverend, New FS hi kümtsa itila no pa ye keu kena ina itsüri hi kümtsa kheghi. Kümtsa pano FSC ina center pastor shipu iko Alhou kümla shighi keu lo kila. Ina akichikhi keu ye Alhou no New Reverend pe itha keu ghono akichikhi kepu. Daniel toi kepa. Alo kütsü Alhou no tsükeu akuko iko ngo ayela akuko jeli aküpüna jeli thoka shike. Aqo ajipa pu iza na pa ye pasha lo ye, mna lile khathave. Ipu pano khathave keu tipau ye achi pisha. Tsüghono no ina, New Reverend FSC pu ye Alhou no. Aza polo no pakta keu shi kisha pa pan kepi tishi ithighi ningu ne thina ithulu ghi pagholo cheu keu lo kila Alhou no tishi akümla shi timi ghungu tomo khasa keu tipau ithulu ghi tishi ghi Alhou kümla shi akeu gholo Alhou no a town kivi kümgha tsü. Itaghi pa town qo no akchopu itoi shighi kighithimi shi science pikilo hitoi shighi akichikhi kepu shi Alhou no ishi New Reverend FS kümgha tsü keu gholo. New Reverend FS no hili mlai ghi kela ashe khau ashe hone shi akelo no. Itaghi kükümgha hipau ithulu keu Alhou kupo.